sakantikon ia gital video-na, da·alni video-de ian uiatani video ong·enga. An·chingni YC nikjrang gate gital a·bachengjok, kaimingsa on·ataha. Da·o mangmang sokbaha, na·simangna ia video-ko anga uiatenga. Na·simang namnikgenchimode bini channel-ko subscribe ka·atbo aro dakchakatbo, na·simangko mol·molatenga. Na·simang an·ching A·chikskana dakchakna gita nanga. Na·simang dakchakatbo, kaimingsa on·aha, bilongen gate ga·suaha. Na·simangna video-ni clips-koba a·bachengo mesokataha aro an·ching da·oba nianggen video-ni clips-ko, indakegimin an·ching joljol video-ni clips-ko niangna, ga·suama ga·suja. Na·simang re·angemna subscribe ka·atbo. Da·o baditaba salrangon bia gate-ko upload ka·gen. Indakemna bilongen gate ga·suaha aro nambeaha. Indakemna an·ching joljol video-ni clips-ko niangna. Dake video bilongen ga·suaha, nikna video re·baenggipa sal somoirango upload ong·jokon ga·sunade sienga. Video-ko namnikgenchimode like ka·atbo aro bisongni channel-ko re·angemna subscribe ka·atbo. Na·simang sakantikon mitela video-ko bon·aona nianina.